Witam was, Rostomili. 11 września, Industriada, fajer zabytków poindustrialnych. A my są we Łaziskach przy elektrowni Łaziska z 1917 roku. Godą o tym we filmie Łaziskach. Zapraszam, jeśli żeście nie obejrzeli. I na gibko tu zobaczymy, a potem jademy dalej. Oberschlesien ist mein Liebesheimat. Jest to 12 edycja tego fajera, a on jest we całym województwie śląskim, czyli i na Górnym Śląsku, i we Małopolsce, bo Górny Śląsk to połowa ziem górnośląskich, województwo śląskie to połowa ziem górnośląskich, a połowa małopolskich, ale we Małopolsce jest ino 5 takich obiektów. Większość jest na Śląsku, na Górnym Śląsku. Ludkowie są my przy grubie Katowice. Kiedyś Ferdynand Grube i dalszą część Industriady, tak richtig my są w tajli Katowic, Boguszyc. Kiedyś to była osobno tajla, osobne miasto, no i starszo tajla Katowic. Było gruba, to jest teraz Muzeum Śląskie, które tworzy piękno strefa kultury w Katowicach. I pięknie to jest wszystko odrestaurowane. Tu możemy się wjechać na szacht, ale jest rogo raja, a wiecie jak szacht zamianowali? Warszawa, no to się nie godzi. No ale co zrobić? A tu mamy jeszcze niewyremontowane budynki, tak jak to było paralot do zadku, tak to stoi. A tu szklane domy, taką koncepcję, tam jest muzeum. I dzisiaj to wszystko można też zwiedzać, ale nie ino dziś, też na co dzień. Przed chwilą grała orkiestra Grubsko, ale teraz już się zbierają i są jakieś insze trefienia, już nie wiem jakie. A ja wam wszystkie te tajle Katowic kiedyś pokorza, ale to nie latość, nie na bezrok, a za pora lot. Bo Katowice to jest richtig piękne miasto i na to potrzebuje pora tajlików. A my są w kolejnej starej tajli Katowic, Szopienic. Tutaj żech łaził do szule, gastronomik i pozdrawiam wszystkich kameratów, kameratki, rektorów, rektorki. Pozdrawiam was. A my za chwilę pójdziemy do walcowni cynku, do Werka, teraz już Muzeum Hutnictwa Cynku w Szopienicach. Oberschlesiens Menschen sind als Träume. Sumy teraz przy Werku porcelany w tajli Katowic w Zawodziu. To kiedyś było połączone ze Bogucicami, bez to miano porcelany Bogucice. Słynna porcelana na cały świat. Tutaj we fabryce porcelany dzisiaj był zlot Mercedesów. Może troszkę tu coś zostało. Mieli dzisiaj większe łony, bez to tak gibko, bez Industriada jadymy. Ale ja tu widzę Maybacha. A może i jakieś Mercedesy jeszcze chycimy.
Sumy na Nikiszu przy szachcie Wilson. W końcu my tu dotarli. 3 razy my się wybierali na Nikisz, ale roz się auto popsuło, roz coś tam nie wiem, a w końcu my są. Ale to nie tajlik o Nikiszu, bo o tym ekstra coś kiedyś powiem, ale myślę, że za pora lot. To jest tajlik o Industriadzie. Więc idziemy do szachtu Wilson. Byłem już tu wiele razy. Lenin wiecznie żywy. Jest taką prywatną, chyba największą prywatną galerią sztuki. Tu sztuka naiwno je prezentowano za rozkiwą pokorza. Przedstawienia teatralne ze Teatru Śląskiego są wystawiane. Fajne to tu jest. Widzieliśmy grubiorza Steigra albo Obersteigra z białym pióropuszem Czako. Oprowadzał jakoś grupa, to są roztomajte łone, tu takie trafienia. My się nie zapisywali na to, bo my dzisiaj mieli też co innego, a też zobaczycie we filmach. No, zdradza 1 dzień, 2 wydarzenia i 2 filmy. Bez to tak na gibko Industriada latość, bo we łońskich latach aktywnie uczestniczyliśmy w Industriadzie, kaśmy tam się zapisywali, łazili na roztomajte trafienia, no a dzisiaj tak inaczej. No i sumy na Nikiszu przy kościele Świętej Anny na ringu, można powiedzieć na Placu Wyzwolenia, kiedyś na Kircheplatz, na Placu Kościelnym. I powiem wam, że tyle tych roztomajtych trafień nie na Industriadzie, że głupio troszkę, iż to je na 1 dzień rozplanowane. Winno być tak, że całki miesiąc, październik, wrzesień i industrialny. I mamy 8 dniów, sobota, niedziela, razy 2 to łozimy. A to jest na 1 dzień. A mamy kilkadziesiąt tych roztomajtych placów i my nie zdążymy wszędzie, chociaż całki idziemy byli dobre. Może tam 2 minuty tam i tak realizować, ale to by trzeba troszkę inaczej rozplanować i słyszałem, że nie no jo, tak godą i mono kiedyś tak będzie w ogóle. Pierwszy raz chyba we wrześniu Industriada, tak to było w czerwcu. No i dobre, no zobaczymy co tu na Nikiszu o tej porze, chyba 7 na wieczór, eli coś jeszcze tu je do nas. Idziemy. Sumy na Giszewaldzie, ale teroski wiele godzin. Pół 8 tu już nic się nie odbyło, ale zawsze to były fajniste przedstawienia teatralne w tym Domu Kultury, który jest za tą restauracją. No, to jest tak połączone. Roztomili, ja wiem, że latoś tak wszystko na dziko było i tak jak godą, ja bym chciał, żeby na bezrok dłużej ta Industriada trwała i wtedy będziemy mogli wam pokazać więcej łonych i też całki dzień jakbyśmy poświęcili, to też by było inaczej. Wiadomo, ja godą, że dzisiaj że też miał inszy tref, mieliśmy insze fajniste trafienie, ale to zobaczycie już na, albo żeście zobaczyli, a to pójdzie za tydzień. No nic, ja was zapraszam na insze rajzy, bo rajzujemy, ja wam pokazuję ten Śląsk, penetrujemy, już był Krys Mikołowski, Bieryńsko-Lędziński, a terowski insze tajle. No to już ze Giszewalda, ze Górnego Śląska, ze Katowic Bielsk.